vamos a formar ese círculo al centro de la pista, girando al centro de la pista los novios. Que pase al centro de la pista la señorita Yuli, al centro de la pista. Y el señor Alejandro al centro de la pista con la novia, bailando sexy, y que se vea que esta noche cena Pancho. Y vamos a girar ese círculo, girando, girando y gozando. Queremos que pase al centro de la pista la señora Adela. Al centro de la pista. Así baila la chica sexy. Queremos que pase el señor Juan con todo y su esposa. A ver, el centro de la pista. Todos juntos, canten conmigo. Bueno, vamos. ¿Y cómo dice? Queremos que pase al centro de la pista el señor Conan. Dale lo de los huesos. Me pegan a Guru. Ahora todo el mundo nos vamos poco a poco abajo. Y todos abajo. Y abajo, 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 abajo. Y ahora poco a poco arriba. Arriba, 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 arriba. ¿Y dónde está el grito de todas las viejas gritonas? Que pase al centro de la pista que está grabando al centro de la pista. Que grabe al centro de la pista. Bailando, bailando y gozando. Y hay que bailar eso. Brincando, brincando y gozando. La mano izquierda arriba. Quiero que pase la señora Reina Ortiz al centro de la pista. La señora Reina al centro de la pista. Bailando la chica sexy.
pase al centro de la pista la señora de vestido rojo. La señorita de vestido rojo. El pase al centro de la pista. La señorita de pantalón rojo al centro de la pista.